Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, bakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, bakuri sorlainani. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, bakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, bakuri sorlainani. Sakno bedogwi rwkha bubagra le bini, nini ani thansani chobani bagwi. Sakno bedogwi rwkha bubagra le bini, nini ani manthaino sannani bagwi. Tini 8 March 2023, tini Tipra Motha Mandai 11 ni tini RC Nagar se, Rajchandra hinjago. O tini abil selai chwng tong tonglai khe, chwng BJP khailai khe, thik ase chwng koyang wngya ta hwnwi bono chwng opposition party chwng aswk lainai. Hai phano ancholik dol wngwi chwng first time Tripura o chwng puila ancholik party ni chwng seat kwbang manai. Agini amol first wngmaya chwng first time chwng aswk 13ta, 13 seat chwng mani pass mani bagwi chwng tong lai khe, chwng borok saklai khe, borok BJP, BJP khai de, chwng BJP khai tonglai tabuk. Tongthokmani chini Tiprasa ni bagwi chwng puila first time chwng 13 seat manwi. Aibo chwng ma tongthok lai kha. Bo bai ma tongkha nwng o 13 seat manwi? Belai khe ang khe ani mote hinkhe ani opinion khe ang belai khakchangma tongthok kha, tangwi hinkhe ang simi ya. Olo mo Tripura o khakchang tongthok tang hinkhe chwng first time chwng pass wngmani bagwi Tipra Motha to only 2 years bisingo chwng, 2 years bisingo. Aboni bagwi chwng o koi bosoro chwng pass wngwi cholimani bagwi. Kebo masa maya khe chwng aswk bosor kom bai din kom bai kaisa political party swnamwi abo hai 13 seat twi himnani moto. Chwng manwi chwng tongthok. Nini mung tamo kha? Ani mung ang Subendu ani mung, ang Tipra Motha warrior. Jaga oboni jaga khai? Obo khai Rajchandra hinjago, bazar mung khai, paran mung khai, bisi mung khai RC Nagar BC, Rajchandra, Rajchandra.